bí. Yaro so bí YouTuber. Odokké yamnam sin latu bí. Bí aínéngém mékutsugela kangkanné konéng lédulo Seni dogol duda. Bagoré. Silo podo sa ipo émpi duje. Atai bí sin video ko bonai pola émnagai. Émpigela podo sa gílen gela sumokan madu. Yipsum dokké bo video bonai nama dé méngko kané aji ko kali méngdéngo. Anying kamapé tolo palé ko élo, bolo palé ko élo, okum sa néngém mang dusong, am mang dusong, okom sin kinsiyok déno. Aha, bal makali lusa dak kebo. Rodok ke yuma dopo lubi do suldum madak je. Lumane katbiyan nang maglala énam dém kala luparang né. Mambur konang ko kabe ge mélo tapo tapo dugo ménam dém kindang. Antale dé adu bokot yang sin pari panam okomai lusong subak pa. Hai hai, kapin néngkoné, no dé dé kapin lombat sudan. Omoi duda malang, édémpé kotia pariye. Hot, kapin dang katin néngkoné aropé. Omoi duda amna maglala gégol yato, to pai pé. Ngo maglala idaggom no ané lok kol do mang dé. Aidak kai mangka dore thure mama pé gere bomre mama pé kangkano pé dobo tubol dung dé nom ngo. Lak nai, longko ké dopa map dudak do. Ambut paket paket pé lal dopo kunam dokka, no gabo dé bitagan. Éle goruwa lana mana nokké, ngo gabo dok dotok bina mamung. Airu mitu miru mama dém pé paket paket lukol dungkana, kalu ta lumang dé ngo. O atai, atai, kapika rokom lokké bo puspusai manna duje. O atai, séno kai né, séno kumero lokké bo lugol dudak song. Katai song kisato. Kai, kai. Katai, kai, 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 kai. Ai, sang, ungkek bomlen tatai bí tet nai pé. Ai, kapika dana. Ungkek bomlen tatai bí tet budai suka bo. Tatai bí song, sito tet poto ataya. Aiye pé, ainé nga ungkem bomlen mangagom sin aiye pé. Atai aila gídung ei. Ai, aila gídung. Noluka, kapé, aidon? Atai, okolo gapé so gídungan? Atai, video ako bonai pola émtagai, odok légangan gídungan. Atai, siyum sirong ngok channel sen na aipé down down na solil duna. Émpila nokkem magil ngokké sémai bonai pola émlana. Ai atai, ngokké sin siyum siro aipé channel si down na solil dunga. Émdaggom atai nokké nongom mang dung. YouTube dok poisa pamílo, sé ai buluai. Gela bomla kangkanopé selye pé. Thik atai, bí poisa panam dém dan. Supak lopo 2-3 bosor ko ikabo, abar kosi nei pamang. Oi aya, no sinda, ajok dor dor pém. Émpai poisa pai pé. Mata kataya anyingan sopé, édém bulu lugol du yokai oinu doying koi kutopen. Kodo ingom sin lugol lagi ma, galang kola apong ko tontaku, atai bí tíngge dogel gue kupé. Mama mataya, okkom sin tíngge doge mabo. Télé tiniali téng okka gero ko dungai, tolopan gípo pain. Kasa ataya, apong koi tíngge gíkang kupen. Leko atar gída sokap tíngmap gíkun. Éla atai, tíngge dogel gíkang kupen. Aya ataya, tíngge dogel gíkupen am do batten do ima. Télé tiniali téng okke emergency agerok lenkang, tolopan gípo pain. Kapé atai tíma do am gíkun si lattel gída solo. Atai, tíngge dogel gíkupen am do batten do ima, ngok ager tok gípo paiko, parile lédupai tíngkupé. Atai, tíma do mamlo kam no eboni. Ai atai, ngok gípong kupé bo. O atai, gípoi kubo ne. O, atai. Ai, ai, atai. Sa atai, sa, sa. O kangkan kai len magani deri dubo malang. Dupoto, dupoto, lendubo malang. Tato, yayo, ngo bojar gípoyé dé, noni ukum sém ayup kanggapola. Oyo bomsin lubilangko. Moromi to durka ne kai gílaboi. Aiyé pé kai gílaboi. Moromi, bel asin manam kai kémpé manang kadang. Bíggíng ké kadak dé asin manam kai dungkuto. Tacho to mapé, lékosin jengkuto. Asin manam kaiya dungkuto. Bro, dungkuto tel membranin pokdang némpi dang malang. কি হ'ল, মোক মাতিছিলা নেকি? Yes, আপোনাকে মাতিছো। কি হ'ল কোৱাচোন, মোক চিনি পোৱা নেকি? অ, অলপ অলপ চিনি পাইছো। No malang asin manam channel do okkai denai. Oh yes, agom dunga ne. Agom kamang, mane. Mane, mane, oko agom lulen gíto? Mane kaiya selfie ako lalai ne. Oh yes, kapil lala main sob gíto. Kaiya no okolokkan? Oh, ngo etel Philobari tokkéna. Nonyi ké baiya okolokkén? Oh, ngo ni Kersa dolu tokkéna. Kaiya nok number dém bilaya ne. Oh, sure, kapil bilamai, lato number dém, 93658437. Odokké ngo video ako lal gítungai, video dat jok lenpolai. Finally guys, ngo cute né koné anyi ríksuto. Noyém ngo ríksula asin sé aipé mépoka, odokké hi ekbar kosin video. Hi. Sokko lokké video sém bíyé kalum mépodubo. Aiyé baru dé, bye bye. Bye. Bye bye. Kaiya, édílai kangkin langku. Aiyé, kangkin kupé. Lungko, asin kai bí video ako laddagai, émpigela upload to bosun, upload madasun, bík channel dosin kapama. Sirokém phone ko ikal kapopé. Hello, sé koan? Oh, ngo na kangkan, tatkin toku mane? Tatkin dung kangkan, émpigela sin kapikan phone idu je. Oh, longkok video dém upload madane kaiya, édém na tatpopé émna. Oh, video dém, video dém ini lala, émpigela, ngokké sa chapun ne dok kili mili dona na. Aiyé míl kaiya dé. Oko agomén lukuka. Ngokké ménam dubo. Kangkan, no ngam kapil médíro kan dém agom dém ludang. No ngo aipé kale go sula. Oh kangkan, ngolu kumsé makali len kan émpidang ngolu duo pé phone sém ningkupé dé. माल पिएंगे, माल पिएंगे, हम तो माल पिएंगे, मंगरी करभाटी में माल पिएंगे, हम तो माल पिएंगे, मंगरी करभाटी में माल पिएंगे, माल पिएंगे। Oh, atai, atel atel kapikan songgol duje? Are atai, ei, babaralan tanié sémpé songgodak bonna. Oh, édémpé atai. Kapiyé boné sora nokko pésin yamné kamang tama. Odokké atai, okolok gída? Atai, doyi dé sémpé. Longko ngo Karsa dolu to gídak do konéng anyi ríksuto. Édé konéng anyi do ngo ejoni ko kale sukang. Prank call dém lugela dé konéng lua pola émna na. Jodi bí aipé mémílo prank call mango, aipé mémílo prank call ebo. Are atai, odok léng tension pém song ilabo. Ngo to édé mobi namai mada. Odokké atai, camera semera mobile sob. Atai bomtung. Kamam tension nai song ilabo. Atai song níngar to. Atai bísin níngar manam pidang níngar paine. Atai níngar to ngo sin passport 3 inch ok duje émpil ke pula manna. Atai kamam start bomdan pai bomi. Atai start bom pai bo tu. Atai ngokké camera quality aidagai. Ngokké so video dém topébo, odokké no phone dém itobo. Atai ngo phone sém ipo no camera. Atai kamam agom ko luluk ma bo, lédupé luluk iko. Atai lédup luluk ko bo supak phone sém agom ipo lai. Kangkan. Okkom idun? Apin doka bone? Doka bo ngo sin émpé ten manna dung atai bilang ngo ten manna rola. Kangkan, nom na ngo agom apir ko lupo pom nama la phone iduna. Oko agomén lukuka? Kangkan, longko sin ngo agom nama ayop lupu la to. Émpil silo ayop lupong kupum nama lan phone iduna. Odokké no aipé méyé ba méma ba dém ngo kinmang, odokké no ngo aipé médak. Kangkan, I love you. Longko bo ngo lukama lang ngokké ménam dubo émna. Kangkan, no kapila édémpé agom no ludan. Asin kagelam sin kamangar nampé. Kangkan nom ngo aipé kalík sula, aipé malík sula, dungkol dungko pomang, dakul dakul pomang, émpila nom ngo silo phone idung. Kangkan, lekong bai torík suto. Please. Siyum sirok ko ngo bisasai manna. Émdakom ngo méngkal kapopé. Kangkan, ngom aipé mépé émla médang mílo méngkal kap lagima. Médang míl médang émna direct pulute. Mémam mémam émna direct pé topak sute. Aiye, aiye, émpigela ngom lédupé miksi dila kamokumapé, ménamam lenmokumapé. Kangkan, jata logol logom seni don komam pé ména. Ngo tani si kani raggom, sékko logol losin seni ém dobo. Kangkan, no ngom aiyém na torík sulai kapiyen. Ngo nok nappa dokki, I love you émnam kutal dira. Kangkan, I love you. Aiye, love you too. Atai kabo kabo na pidak camera off to. Atai émar camera off la bai. Odokké kangkan, no sin aipé méngkabo, ngo sin nom mélagbo. Odokké léddo gampé nom phone sém ningkupé dé. Yes, atai. Atai bo laikabo, yamno pora yamna. Atai bo dokko so atar atar okko binung so, kaisa to ngok tapo so. Mama atai, ngokké téla agér ko dung, no baru gno tokubo. Ayém bimílo dé. Aiyé, aiyé. Kela atai bo laikabo. Yamno pora yamna. Sa, sa, sa. Konéng ko kabilang kuké. Atai. Hello? Hello, atér, okko midung? Émpé tedla dung, noka? Ngosin émpé tedla dung. Atér o, kai silokom ané royinglo ansing sarko doman tongkai. Oyo bí ngom mélígela. Atér o, nogo oyo ma luga luga ludagé. Ami ménama shopping amyum shopping gídak, restaurant amyum restaurant gídak, photo shoot amyum photo shoot dak. No ngom aipé mémanampo luyo lumala dudagé kapila? Aiyé baru, oyo bí okum si kamang, ngo dokké lamté dop gílenpé, no dugrík sulang. Aiyé baru, no gílenna dulang, ngo dugrík sulang. Aiyé. Kapikan, subakpé deri ka je. Okum sin datgob lagi ma, ngolu dulu biku kai. Dupoto, ngo séddík aipé ménggela, ayang bigela, lédum mikpan kumíl kapian? Atér o, nom ngo dilo sin mikpan gel bima. No arrum ludula? Atér o arrum ludung, no ngok lété. Lédupé ngom miksi dila kammo kumapé. Atér o kammo ma, kammo. Kangkan, atér atér okkom idun? Okkom sin ima, émpé dung. Kapikan CMC aipé médídang né pidak je? Okko bottépang na lulen sula mana agomko asin arang bí yagla létung. Oko agomén kangkan? Longko bojar gídak do asin kaimé ngoné kangkin suka. Émpigela bísin ngom aipé médak émla ngosin bím aipé méto. Émpigela agom do okkan ayop kula kuli lukuto. Ngo amíro dungkang. Émpigela supak kapiakon? Bím phone pamana mésin dekko ikabong. Oko koborom sin pato kumang, phonam sin pato kumang. Ngo kapé iyakon moromi, okai lute. Please. Kabil kangkan, ngo dumala. Silo silo émla gídung sé ayir sé, turnam araso kamon mukkang yingadung. Édémíl ila silo kangkan bí kamon lamtal gíyut suladung. Hello? Hello. Sékan? Mobile malik dé kamané? Okko? Mobile malik dé kamané? Kama. Okolop gíkan? Jinmang, okolop gíkan. No bíkké bokkon? O, ngo bíngné déna. Okko?